Oke teman-teman, sing golek kulkas 2 jutaan ki yang terbaru aku yang agak tinggi. Nah, yang terbaru ki wis ono digawe es batu cilik-cilik, freezer besar, sama bagian bawah raknya ada 2 plus sudah temper glass. Tempat kontrol suhunya itu teman-teman ya. Tuh iki wis sing gede murah. Masku, digode niki. Nggih. Pundi ngene? Gresik. Wih. Terima kasih ya. Beringin nom suwun Masku. Loh, ini wis 10 potong maneh rek. Oke yo. Wis ngono lah. Nang jero kok sik antri, alhamdulillah lumentu. Tuh. Oke wis. Steve Store lumentu aja, murah. Monggo, Pak. Siapa?